lo kadawi phanta churulo nilgi pukang tungke labangso Padma Shri Award ke thedung anong nam kusi nili chimathalo lapen chikilo ko ahoklo lapen labangso anong eke ilitum karbia kheya phan kirung pangtui karbia kheya tum pirthya dang ke chithang dun longji karbia kheya tum ke claim ke dam asai ke longdun ji ason tinda laso abaha si atwar nang kang kupilo kusi nili bangke chimathalo nasi ahoklo ilitum inglong arlong atok anu kedo ilitum karbia radatum kidu ke la kadoko biara ratum sitami niliphan nililun nililam penajok niltum kadoko bia bitung pen ke chipiduk penajok piniar ni lapusan anong ithedung kelong lake rada bahasi niliputho hodai thulu bipod loma pulote rat pen jong si niliphan akeru ave akirung ke pangtu ave rat pen jong si niliphan nang ke chetodu nawe puasonte nililaan in edechi sitami piniar ni abangke kadoko bia rat penajok si nili lapuan anong ekithe nili manghumeme pen nili kelong dun nangjia ot kalipina bang sitami nili chodeng dun longlo lake kado verat abahasi nili deng dun lo nili hadak chimatha ta anong kedeng ho sitami parbiang long arara tumke ni background ke nang arjab dun pet si nang chi hok dun lo kichi nili chi hok ninga rong pik hadak kedeng dun ta nili ka pheri awe ka thiri gawe lapen ke thang ni ning kibida we thek long pe ning karong pen sini deng dun long lo na sipini ani karbia rara tum kadoko ya phanta nili arje te kleng sitami nili che thek long lo kadoko be tumta arje mumang chichini ni pin che thek long lo tin arje mumang sitami chichini lo che thek long lo na pen pini ani nang li tum therang kia hin abitung pen kewang pe nili phan lam ithi nang karju sita nili che hok lo labang so lam ajor do ave sitame ethi theniver sitame neli jakong pen sinali tuma phan nang chi hodai dun lo labang so nong ekenang tum kado ko ke solang do arada baha lapen ke neli lam ethe ke ninjelong sita nali tum kado ko be solang do arada tuma jakong ni pen sinili lam ethe tan ninje dun lo sikewang jilangar ni sitame ke claim nang ji asai ditum dopik la jasimet ilitum karbiang long phan nimarlia hin pen nang ke pe haidun nimarlia hin pen ke longpon lake arnama hirjum thipik kedeng bang sitami nimarli sinang kedeng dun longlo presiden sita lapen aku peneng rat kecaria hin sitami injir marlia hin pen si ongdung tum ake haidun ata isiang theglo chehoklo chorolo lapen ilitum lakado kawe cerap citu pen si karbiang longchot lapukali asam kangchot lapukali Bharat angkang antai itu claim dun longpo cerap citu longpo usinili ning thepik pen pini ning karong pen ang itu maphan nang cipa chini dun sila bang so Padma Shri Award ke lake adok wera ta phansi nili hodai lo kadong pa we phansi ta mi nili joro parpik lo non nili tumpang cheng te kang lo ha ki cheng pen ta Harukri si kebra pli aningkan pen nilitum ke pangcheng labang so ke pangcheng pen ateng nilitum chipiduk bom lo dam bom lo nilitum apia pinon kadok wetum ta nangdun bom lo asinon kithurmi owe ki mia tuma phanta nilu kat churu ta ki pilo athema alang ti litum ta nang bor idun lo lun ketok kaboche kilun lapen ampar ke lamkan ke ciparjan ka doko via hinta ilitum karbia khelong dopik le seta isia ka durea bang nili ke pachini kang tung alang litum ta chini da hailo mene seta mini li pachini dun thule thot kang tung bang ke lun le boche sitame tomo le boche sitame ba aling pen sitame ilitum abarim pen angkur chesak khang nang abarim pen si ilitum inthur nang abarim pen inthur lo pulote momua owe aphan sitame prayun wirun lapuson po ate ot sitame litum karbia luna lam ate ot ke indupik inchopik lapen ke langpik bang khe tum pulo melody di litum karbia luna lam ke melodious speak lapen ke lun ki lun atum sitame alam theke paklar dak je phansi bor inai athema sarphi sarpu kibi ki thietum rong rubarlo arat sike onga posi halai tum takar long nang ni pulo tangte
alun alam the ardi donangi alamet donai lapen ke alam the peklar da kapang sikaita bor inai non alomadin ke kiluna husitami machine pen son pen si kilun da atsi ke lang uta hai mini ba sita asi ke klar hede duko titi ahut pen ako abang pen ke laso studio pen ini along ke jumit pik po sita out stage along bang ke junoda alam theta klang kli la puson ta duko titi la sila po hayahin sitami ciri ponang po pipolo pulate ilitum ke abarim pen si pangcheng po nai dunate ot ketok puneta kaita alam ardi doklong pen si ilitum ke klempo na sente mesenji owe chu prek chu mer chu thebu ku sera po awe tin si ke preglo po si la owe ahurabang kopiloma pulo tangte owe odon ahin damita dam ver nai lapen lun ki tok sitami ajir dam lim nai bong oilo lorite lorilo hoidoilo na puson dam jir na po lapen alamet jok po nai pipolo kute arleng ke sar han humri le tangte lamet lamchong ke dovik lo la so po si ili tumalong karbilamet mai te do na sila hay karbilamet mai long ili tum arli dun lo kulote lam amet luna long jok pon lo kulote bajumipig la sinon uwe kimia tum hanta chuning rilo nilito warna ingpu pitang lo kadok uwe tum sitami poson si lun lam kabochepen ang song karlu dunji ajakong ke longji ma la sobang si litum ke kai kita mathanang ji lapen munit pen ka te chipi bihek si arleng ke sara tum pen ilitum arjunai arleng ke sara tum han ilitum arjubon lo kulote lamet lamchong ilitum longpon vegu asi nili owe kimi tum han chuning rilo cholo lo nonang litum ke kleman ta mesen lo anso se ke pe me pon thuji aphana litum aphar nalitum tharle pon thune anke nilitum ta ko jakong na pidun thupo anke ilitum angsong lun lama hin chata itum arlupo lapenan parta lun lam chot kali ka prek asaya hin stani ilitum arlupon bom long po mati ni marlia tuma phan ilitum phan isia warsai arnam nang ki chik pilo nasika do ko ni marlia tum sita hemrit ka boche chot la pukali ilitum mithang akhei ke claim nang ji asai anta so pinso tumateng pen itum pang bardun pen jakong chipisi itum sonse nang po claim do nang po non ke itum han towar nang ipuwak la po litum matha nang nilo je karbiang ang long tum dam sitanong ke nang chini nei pu bang ka avelo non ke nang chini etlo karbiang long asor tala puson thek lon lam ta thek kado ko beta thek non bang ke ilitum han nang chini pamilo masi owe kimi tum han ta chuning rilo lun lama hin pen chot kali ason tin sitami ilitum ningki ding pen chipi bihek pen misen pen ilitum claim pemilo pulo tangte ilitum akhe an association ilitum chirung rung pang tuipo nan